Bukajan LAR lo lakhain ko rahini Sarubathar constituency angkang anparta Sarihajan division PWD road ke parlo hanjang langso IB Langsangti Chandratiso arong-along ajir kiding kluipen dolong kahingno ajok ke ongdung rong troksi nerkep araratum anyarlo lapen ajok kacheleng aphan kesung pusi berta riponlong Bierta kilong ponate inki Langsangti Chandratiso arongadung Horichan alang royalong kikim pon theng pia dolong ke damtang ningkani si malompen lo kahingno sitapinyarni anta labang so dolong PWD department atum kaselam pon jiaphan masapta ke mathapon pelang pusi pachini pon labang so dolong kahingno kivak et lapen kalinglang khurajok kaike beha bepar ke claim atum hithi kulat ke dam school apen college ke dam lapen Anparta keso kachepon hai huya phan sungkrung loputa chini pontu. Lasinon malom Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangpen constituency along dampen ason lamchak kachipi pon ason si Ladak Langsangti Chandratiso arong along isi RCC pakadolong nang selampi pon asonte mesenji pusi lamthe pachini pon. Athe Ladak aphan ke thengpia dolong bangki selam pon sita Ajir kiding nang kidunde lasi RCC adolong bangki nang selam pipon vek thapusi ningri rinti halapu aberana thu towar kaselam ponsita RV wanglote lang inglum chokji athe adung het PWD sai hema theknolong jongsi lang mesen RCC adolong selam pon lopulote kaddu kaweta ningarong ponji puta chethan pon prai alam long pon thu Bukajan penanam tirang, karbing long lai.